Tony. Muy buena. ¿Qué tal? Bien, muy bien. Bueno, pues estoy muy contenta de verte hoy por aquí también hoy. Yo también. Vamos a repasar los ingredientes porque el plato de hoy es lasaña de salmón. Una lasaña de salmón con verdura, un plato súper completo. Sí. Vamos a ver los ingredientes que tenemos por aquí. A ti. Que son, pues bueno, aquí tenemos la pasta. Vamos a utilizar también un poquito de bacon ahumado, queso rallado, el salmón ahumado, unos poquitos de champiñones, cebolla, tomate, un poco de mantequilla. Sí. Bechamel, espinacas, unas hojitas de espinaca fresca, ajo, pimienta, sal y aceite de oliva virgen extra. Estupendamente, repasamos los ingredientes, los tomamos así en nota tranquilamente y vamos a ver cómo lo cocina el artista número 1. 18 placas de lasaña, 300 gramos de salmón ahumado, 200 gramos de bacon, 4 tomates maduros, 5 champiñones, una cebolla, un manojo de espinaca, un diente de ajo, queso rallado también, medio litro de bechamel, mantequilla, aceite de oliva virgen extra, pimienta y sal. Y comienza el espectáculo. Y empezamos. Porque verlo cocinar es un espectáculo. Sí. A ver... Bueno, empezamos. Vamos a hacer primero el relleno de la lasaña. Ajá. Muy sencillo, ¿eh? A ver, yo tengo aquí muchos ingredientes. En casa podéis quitar algunos. Jugar con ellos. Exactamente. Puede hacerse de una forma más sencilla, ¿no? Exactamente. O echarle, vale. Ha puesto un poquito de aceite y ya está ahí el ajo. Y un poquito de ajo a dorar. Nadando. Un poquito de... Cebollita. De cebollita, finita. Bien. Ahí. Que ya empiece esto a... porque no va la batidora, ¿no? A sonar, ¿no? Claro. Vale. Eso por ahí. Cebolla, ¿Qué más le ponemos? Un poquito... ajo, de champiñón. El champiñón laminadito, bien limpito. Eso es, bien limpio, que no tenga tierra, debajo del grifo. Y vamos a ir rehogando todo. Vamos a ir poniéndole un poquito de sal para que empiece a sudar y nos ayude a que se haga antes. Fíjate la sal. Oye, te pone a sudar y te pone el cuerpo al corriente. Te pone o sea, que si no bebes sal, no sudas. Ojo. ¿Eh? Qué raro, ¿no? Estoy. Qué cosa más rara ha dicho. Esto es Londres que me ha puesto así. Bueno, seguimos. Champiñón, tomatito. Champiñón, tomatito. Tomate maduro. Los que se nos quedan ahí atrasaditos, pues vienen... Yo creía que era pimiento, porque lo has dicho tú. Estupendamente, parece, ¿verdad? Parece a pimiento. Y te ha ido el champiñón. Ahí va el relleno. El tomatito, a él le gusta mucho el de pera porque es muy carnosito, es muy carnoso y viene muy bien. Vale. Pero bueno, el que tengáis en casa que esté bien, que esté sobre todo bien maduro. De acuerdo. Unas hojitas de espinaca, mira. Sí. Limpias. Estas son de las que vienen limpias, bien lavadas. Si tiráis algún rabillo gordo se lo quitáis, pero bueno, si no, no pasa nada. Todo entero, para adentro. Todo para adentro. Bien. Eso así. Esto está máximo, no tiene que estar fuerte. Dices, fuerte, el fuego. Ah. El fuego fuerte. Vale, sí, vale, porque el agua la tiene ahí hirviendo. Sí, el agua la tenemos hirviendo ahora para cocer la pasta. Para adentro, no te salga. ¿Y al agua le añades algo? Ahora le vamos a poner nada más que sal para cocer la pasta. Vale. Fíjate cómo se va cayendo la espinaca, se viene abajo. Enseguida. Y estamos haciendo un relleno súper sano y riquísimo. Mejor esto por ahí. Si ya está rico viendo. Le he echado todo ya, ¿no? Sí. Esto por aquí. Vamos a cocer la pasta. Vale. Importante para cocer la pasta, abundante agua, Irma, que tenga mucha agua, que no cocemos la pasta con poquita agua. Con un culín de agua, no. No, porque se pegan, no se quedan sueltas. Vale. Y hay que echarlas, pues, como si fueran cartas, como si fuera una baraja de cartas. ¿Ya le has echado, dice, la sal o se la vas a añadir ahora? Se la vas a añadir, vale. ¿Algo de aceite para nada que no de aceite. No, nada. Aceite después, ahora aceite después. Ah, vale. Bastante sal, Esto sí es importante. Para que sude, para que sude. No, ahora no hace falta, pero bueno. Se la echamos despegadita, No echéis el paquete entero porque si no se quedan pegadas unas con otras y después nos cuesta mucho trabajo separarlas. ¿Tú crees que somos tontas? No, yo lo digo por si acaso, que hay casos, Se abre el paquete y vuelca, que no, que hay casos, Irma, que hay de todo, que hay que decirlo todo. Hombre, la viña del Señor pues tenemos 3 o 4, pero... Hay que decirlo todo. Vale. Ahí, y lo vamos dejando que hierva. ¿Es una pasta especial? No, una pasta normal, pasta al huevo, de lasaña normal. De acuerdo. ¿Cuánto tiempo? Que esto sí que me lo preguntas. ¿Cuánto tiempo la pasta? Te lo iba a preguntar ahora mismo. ¿Cuánto tiempo? Poquito tiempo, como mucho 10 minutos. Vale. Mucha gente lo deja 20, tal, se pasa, ¿no? Y lo echamos cuando está el agua hirviendo. Siempre con el agua hirviendo. Y bastante agua, acordaros. Fíjate el relleno ya, la pinta está que va teniendo. casi hecho. Estupendo. Y ahora, ¿qué es lo que vamos a hacer? Aquí en esta sartén, que no tenemos nada. Sí. Sin nada, ni... Sin nada, yo me retiro porque yo me llevo mal. Un pelín de aceite de oliva. Pero lo podía hacer sin él. Pero se podía hacer sin la propia grasa del bacon. Exactamente, muy bien. Eso sí. Pero bueno, el aceitito de oliva pues le da su saborcillo. Pues también. Y lo vamos a poner ahí para que se vaya dorando. Se pega menos la sartén, vamos. Hombre, pegarse no se iba a pegar. Porque la una sartén buena, vale. Buenísima, vale. estupenda. Sí, tiene un tamaño que está bien. Bueno, ¿y el mortero? Yo creo que con esa sartén ya queda menos para el mortero, para que venga. El mortero ya queda menos, está encargado. Vale. Está encargado.
Ay, así me gusta que hagan los deberes. Y tenemos la primera parte. Estamos cociendo la pasta, tenemos el relleno prácticamente hecho y estamos dorando un poquito el bacon. Vale, pues mientras se dora el bacon, vamos a leer el primer cartón. Cocer la pasta en abundante agua hirviendo con sal, picar el ajo y la cebolla y rehogar todo en una cazuela con aceite de oliva. Laminar el champiñón y añadirlo a la cazuela junto con las espinacas. Picar el tomate, añadirlo también a la cazuela y dejar rehogar. Dorar las lonchas de bacon, que ahí están, en una sartén con un poquitín de aceite, vuelta y vuelta y a reservar. Eso es. Pues ya le está dando la vuelta. Que suden un poquito, ¿eh? Hoy estamos de... ¿De sudar? De sudar. Uy, qué coraje con lo feo que queda en la ropa ese manchorrón. Ay, y la sacamos. El bacon lo sacamos. Solo vuelta y vuelta, que no se te dore, que no se te haga un gruñín. Esto por aquí. El relleno lo tenemos apagado. Ahora mira, la pasta. La pasta hay que enfriarla con abundante agua, quitamos toda el agua, un escurridor y la enfriamos. Si no, la vamos a utilizar al momento. Si la vamos a utilizar al momento, no hace falta. ¿La enfriamos metiéndola en la nevera o...? No, a temperatura normal. A temperatura ambiente. Grifo, dices. Sí, con el grifo. Después tenemos un truco que es lo que yo traigo hoy, que es, si queremos tener pasta en la casa, cocer un día pasta y hacer otro día a utilizarla para el día siguiente. Sí. Muy fácil. ¿Qué podemos hacer? Papel de este sulfurizado, papel de los que venden de pastelería, y hacemos capitas con aceite de oliva. Fíjate, Esta está cocida de ayer. Ah, dice, se cuece, como hemos visto, se le añade aceite. Se enfría, se seca, y lo vamos poniendo por partes. Para que no se Con un poquito de aceite, fíjate que se queda la pasta flexible, no se queda reseca. Y no se rompe. Y no se rompe y nos sirve aproximadamente 3 días en casa. Muchas gracias, Dani. Estupendo. Oye, qué buen truco. Sí, la verdad que... Me parecía interesante. Si ya la tienes hecha un día antes, mira, muchas veces no llegas porque no te da tiempo. Eso es. Mantequillita. Mantequilla. Para un poquito de mantequilla, lo podríamos hacer con aceite de oliva también. Con la misma que tiene ya aquello. Pues sí. Digo. Sí, con ese mismo lo podríamos hacer. Lo echamos un poquito para que no se pegue, después a la hora de cortar los trozos, que no se nos Y dices que la trajiste, que la hiciste ayer. Esto lo cocí yo anoche. Que te pusiste, ¿viste el partido? No estuve cociendo la pasta, no. Por eso te digo. Claro. ¿Qué partido? No, nada. Yo me puse a caminar. Mira, por el paseo marítimo ni un alma, pues nadie no me atropellaba ni una bicicleta, ni unos patines. Fui tan a gusto. Yo es que el fútbol no es lo mío, vaya, que no. Yo prefiero la lasaña, la pasta. Ya lo sé, que lo tuyo es el bacon, sí, ya lo sé yo. No vi yo nada, estuve trabajando, preparando la receta de hoy, en fin. Eso sí. Estudiando, lo que viene a ser estudiar. Eso es. Bueno, ponemos un poquito de base. Sí. Una base de la pasta, un poquito de relleno, un poquito de bechamel. Esta también la estuve haciendo ayer por la noche. Eso sí, claro. ¿Y la tele ni la pusiste? De 9 menos cuarto a 11 más o menos. Eso sí, nada, ni la pusiste en la tele, nada, tú nada. Nada, yo no. Mejor, sí. Esa hora no podía. Nada, mirando la pared. La pared, claro. Esto por aquí, una no se lo cree ni él, no se lo cree ni él. No, bueno, sí, la verdad que... Yo le sigo el juego. Una capita de bacon y ahora el salmón ahumado. Sí. Y por ahí me dicen, no reniegue. No reniegue, está dicho Antoñito. Lleva razón, Antonio, lleva razón. Pues hoy no comes tú. Mira, por lo que le has dicho, ya hoy no comes. Simpático. Hay que asumirlo. Vamos a poner una capa de salmón. Sí, el salmón. Y ahora un poquito de queso rallado. Quesito rallado. Qué rico, Buenísimo, y además, qué sano, señores. Es fácil. Muy sencillo. Es una lasaña súper sencilla. Otra capa. Lasaña otra vez. Se puede cocinar con más rapidez y más arte. Ahí. Mientras pones capitas, ¿quieres que yo lea el cartoncito? Venga. Muy bien, muchas gracias. Escurrir la pasta, enfriar y reservar, como ha hecho Dani. Untar una bandeja con mantequilla y cubrir la base con una capa de pasta. Alternar capas de relleno, salmón ahumado, bacon, queso y bechamel hasta completar la bandejita, hasta arribita. Terminar con queso rallado y hornear, y sin problemas. ¿Y ahora bechamel? ¿De qué? No, mi gente se ríe porque ninguno vio el partido, entonces les ha dado la risa floja. Una corría para el horno, la otra, en fin. Tenemos la casa llena de habitantes. Ponemos más bechamel, es importante que lleve bastante bechamel para que no se nos quede seca. Y sobre todo eso, cubierto hasta ahí, ¿no? Exactamente. Muy bien. Berta, ¿ibas a abrir el horno para qué? No toques tú el horno, que es mío. Y está el ya salmón, el predirigido bacon, incluso. El salmón, el bacon, le hemos puesto la última capa y ahora ya terminamos con más pasta. Sí. Esto por aquí. Muy bien, más pasta. Si es de 500 euros, mejor. Así. ¿Tú has visto alguno? De 500 hace años que no lo veo. Ah, o sea, que algún día los viste. Sí, cuando ganaba dinero. Ahora, ¿verdad? Ahora. Tengo hipotecado hasta el aliento. Terminamos bien con bechamel. Que no, importante que la
la pasta no se quede, que no se vea. Vale. Para que ahora en el horno no se nos reseque. De acuerdo. Y lo último, sí hay que terminar con un poquito de queso rallado. Muy bien. Bueno, un poquito o mucho, como yo guste. Sí. Ahí, que caiga. Si se te va a estropear, pues échaselo todo. Y al horno. Vale, muy bien. Precalentado. Precalentado desde anoche. Desde anoche que Después de la me vine, después de hacer la bechamel, me vine a calentar el horno. Sí. ¿Y en cuánto tiempo? Aproximadamente. ¿Precalentado a qué temperatura? Máximo. Máximo. ¿Cuánto tiempo? 180 a 200 grados. Y ten en cuenta que si lo tenemos todo caliente, el relleno caliente y la bechamel caliente, sí, va a estar hecha prácticamente, se va a hacer en 5 minutitos. Vale, o sea que ya podría estar hecha. Podría estar hecha. ¿Cómo quedaría? ¿Dónde quedaría, vamos? Pues, ¿Cómo fíjate, quedaría? ¡Ay, está aquí, está aquí! Mira, mira cómo quedaría. Fíjate. Oye, 5 minutos que se nos quema esta, por Dios. Quedaría así, gratinadita. De verdad, estupenda, Dani. con su quesito, jugosa por dentro, sin quemarnos. Qué bien te ha venido no ver el fútbol, porque no te has contaminado. ¿Te has dado Ha quedado cuenta? muy bien.